Hello, changsatai rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-ona. Ia video na·simangna anga ia da·al football kal·ani donga, mahari football kal·ani donga. Dakopgre Stadium-o ba PA Sangma Stadium-o na·simang jemangan football final kal·ako nina gita re·banasengachim. Na·simang seng·gnang kal·e re·babo haida seat-rangko man·janaba dongamo. Ian angna da·o mangmang angni ripeng call ka·e aganata. Ticket-rangan bon·pilengjokna. Gallery samsachipakde bon·pilengjok inemingna aganatenga. Na, angaba dakode angnaba ra·soaibojok inemingna aganataijok angade. Dakemingna ticket-de ian general-nade 20 20 dake ra·a inemingna aganenga. Dakemingna VIP gallery-chipak ba ia gallery dal·gipachipakde 100, 100 dake ra·engana. Dakeming na·simangba seng·gnang kal·e sepang jolo donggiparang re·angemingna ticket-rangko ra·ena gita man·gen. Haida an·tang ja·manode agana man·jamo. Seat-rang full ong·aha ong·ode, ba mande gapaha ong·ode, man·janaba donga. Ukode agana gita man·ja. Unigimin na·simang re·angemingna sepang jolrango donggiparang seng·gnang kal·e ticket-rangko ra·ebo, jemangan football kal·ako nina re·banasengachimmo. Dakemingna football kal·anide ian attamni 5 bajioni a·bachenggen inemingna aganenga ba somairangko donamo. Dakemingna maharirangara me·chikrangde Mangsang mahariming Mrong mahari. Me·chikrang kal·chenggen skanggipa 5 bajioni, dakemingna me·chikrang kal·a matchote me·asarang kal·gen, dakemingna maharirangde A·gidok mahariming Te·giti mahari ong·gen me·asarangde. Jemangan ia mahari football kal·aniona re·bana sike dongengachim na·simang re·bana gita man·gen. Unigimin angade iakosan na·simang baksa golpoe rona ba agane roatna inesa na·simangna ia video-ko tariataia, sakantikon mitela.